Laithaini September Nigu Ephesus Alianli Anel Somni le ni pan somni le kwa Toa hi manin zogen non keun la Khris pumpi na te ihi na hangin Paul khat ihi manin khat le khat tunga thuman kigen ni Ephesus Alianli Anel Somni le nga Khris sungah thuman thutak gen motohol khelna vaya liauna lai to kisai pasal khat zo pho siam ma mahi to vai to thu khen zum atun simin kalom ngai nu to ki khen ka thei lo kalin moto na hol sim chiden hi to bana ana sepna a thuman lowin sem chi to thu sit thuak zel hi atom na thu khen mang te in zogen na vi ve thu nam li le thu khen te maya thei tang pi a zo pho na chi to thu nam nga sik sanin thu khen u hi pa ading zo pho chi pen khan ton jong sat thu hi mo hi to ki le bulin polin thum te ading thuman thutak gen pen nun tak zia athupi khat a hi na gen hi Ephesus khwate kyanga Khris sunga akipum piang na hangun nun tak na lui aswa khekhin a hi na u phok sakhi tuin mithak banga nun tak ding akisap na le mithak chi theina dinga gam tat tuam deu a omte to koppa ding chi a hi to te laka zuaw gen non loading chi le khat le khat tunga thuman ki gen ding chi te ki hel hi ahang pen to te in polpi ki pum khat na kem bit a hi manin Ephesus mi te in gam tat kampau pekma midang te alam kip ding te bek azat ding u a hi khasyang thowang ma kai na tung tonin Jesu thum te in igam tat kampau na to thuman idin pi thei to hi le pol pi ki pum khat dinga pasian min ki phat ding bangin thuman again den hong hi sak zoding hiam Khrisunga mi thak na hi na kampau to bang chila khet ding na hiam pa o zoaw na ka suwa khet zo nang le thuman thutak ka sil zo nangin hong